antes de que los bosques tuvieran senderos, antes de que el monte conociera al hombre, Asturias ya tenía un guardián, el Busgosu. Este personaje es considerado el espíritu del bosque. Mitad hombre, mitad bestia, con patas y cuernos de cabra, nacido del propio bosque. Habita entre robles y hayas, recorre montañas y valles y vigila los caminos ocultos del monte. Protege a los animales, guía a los pastores, castiga a quienes cazan sin respeto. Su fuerza es la del árbol viejo, su mirada, la del bosque que observa. Dicen que puede desorientar a los hombres, hacer que los senderos desaparezcan y que solo quien camina con humildad encuentra la salida. El Busgosu no es un monstruo, es la ley del bosque, un recordatorio de que la naturaleza no se domina, se respeta. Y mientras los montes sigan cubriendo Asturias, mientras los animales tengan refugio, el Busgosu seguirá vigilando, oculto entre la niebla y los árboles. Así lo cuenta la tradición. Así ha llegado hasta nosotros.